Don Paroy Sira Troxy Amuluk atum pinidak mas joining along APHLC nang dun lo ke ong nai ke BJP pen lo la pen ke Congress pen da pini ke BJP pen hello jasemet la pen Congress pen la ke hijim me alam lo la ke akam a towar da non ni litum da dam thu the de ti lo ke la Dimapur ke dam towar hai hala Birla pen hapu muni tu hapu ke dam thu the de ti lo non ke a towar ta henu at lo la pen hala dak speed breaker ke ong so bali la puyo la jasemet ke la henu at abang hello la ke 17 kilometers ke misen ji ke misen towar se selami pulote nitroxy ke jong pista un e ke la ke tikleon thom bagenang be ke porlo la ke chok che binong lo lan cho takalila ilitum ningje ha hede si dokli hala di phuang bong la over bridge ka selam la ke tender ta we di akam da we hala da ka selam nahi ta non rong pharpi rong be kumlin da arum si dokok lo ke la pen ke hala Samson Singh ti akumlin anta arum si do et lo ke ante la rong pharpi rong be akumlin la pen Samson Singh ti akumlin hai hui munit tum ka pahi jim ja phansi la ke claim ke la ke akim me kam le claim ka li la ke ben poisa ka khorosta 2 crores for 200 crores bobadi 241 crores khoros lo khoros bom lo la pen hapalang hulap lo di pu alon ke do ke la scenery alon ke do ta important ke mati di lam la pule silamare mi pute bangha Shillong la pen aijol beti ta silamare ti Shillong ke isi over bridge isi ta ve hada ke mepi aijol ta isi ta ve akama ve ite da ke pape doko la ke abinong ke itum hanga ke me phan ka li la ke itum akhei ajati itum akhei ala anok be itum phan ka pahi jim je phan se claim la ke la pen jasemet ke pudam ke nang litum rata to anda dokli seta tender notice do mala ha ave gente tender notice pulote tender notice do big nagi kente la pen appoint nagi kente contractor phan la ke he ame thanga he sor phan kachi construction mandi gp at body la ta amen kachi construction pu ke claim ga la ke Himanto Biswa Sarma korti pu majo la son ke mati di la ke itim karbi etum ka durbol ong po si do clip lo ke thek ong po si do clip lo ke ante do clip le nahi la ke la pen ako ni ison alam ni tum pubo atumi man lom hai hui ta ningje chelang pet nahi chelang pet pite uni pu mati di itung ye demokrasi ke mati demokrasi adet itung ke ka chelang pet nahi pute election hu si che peklang nahi ka chelang pet la mane la inu ta phan ba e party sia phan se vote pilap nahi hala hello hada hello ka chelang pet ai non ka chelang pet ke BJP long si chelang pet lo bang chelang pet tum da bang autonomous state ta hang he thang da claim kli hala tum mangi sik schedule ta pang tang te hala tum mangi la sig la ka chelang pet jong le ali ke do gali chelang pet nang gi pulote la mesen sik schedule ka pang tang kang tung tum phat ka bor ie tum phat poisa ve an chulong le ta kam claim bom tum phat la pen ke autonomous state ke hang la an chulong le saki kap ta long le ta claim bom tum phan si cherap du nang ko la son ke kleng ke APHLC hello ke da hello nang chelang dun pet nang po ako hala non chelang pet nang ipu aning do ka tum ta jong si alang litum chelang pet ingtung te pusi pu bom ta alang litum hala BJP tum long ta chingki dun bom ti tikente contract ta endun bom ti tikente hala tum ajolo te dam joy ti pu bo ya tum ke ada prang da dam joy ti pu bo ante hala tum la long si ke chelang dun lo ke ante la hello ka chelang aling lagi megali ake me amonit tum long si chelang dun pet nangi enon ke APHLC long si chelang pet nang po an ke me po la ke akolon chelang pet nangi pu ka hangkong tum ta nang dun ta mele APHLC long chelang ing tung pu te pia po APHLC long nang dun de di BJP long an si da ajo dam joy chot anak jo pia pot lo BJP APHLC long nang dun no nang chelang dun no nitum ta chelang pet nang ipu sigi pulo demokrasia teng pen aina teng pen arona teng pen